O le tātou tāpua i atu i le atua. E le whaapitoa lau te talo mo I latou nei. Hau I latou foi o e wawhatua tua ia te au ona la latou upu. Ina ia tasi I latou uma whapei o oe le ta mao I te tonu ia te au. O au foi I te tonu ia te oe. Ia tasi I latou I te tonu ia I ta ua. Ina ia tali tonu le lalolangi. Ua e au ina mai au. Lo tamai o lo loto le nei a te ilato e fo ina mai a te au ia lato fatasi mau le mea te ia ia lato Vaiaso lo mamalu na e fo ina mai a te au au e lofa mai a te au a le fawai ina le lalolangi si o tato tau loto fatasi le salamu e luas fulu male tolu o le alii o lo leo mamo I e se mea futia a le au leo iai mamua o te taotoa na te taitaki a te au te tafa o I tawhengu na te whafusia mai o mana na te taitaki a te au leo o le anu tonu o na nuna swafa e ngama I lau sapai I wanu le atorot o te le le atua tolu tasi pai ai, le atua le tamā le alo ma le ngansa. Le atua lava la ua fia o le ola, ma o lou leo ea fina ngalo, ina ia tasi I mātou uma whapei o lua o na tasi. Ua o mātou te talo, le tasi le nā ina ua ngalua mai le nganga o la ua fio. Whanau nau atu iai o mātou loto umanei. Ina ia maua le tasi whamaoni ia te oe, a fio maia. A fio maia oia nganga pa iai. Ma futa ina mataita ina I mātou. Ma ia tupu a tiri ai lo file mu. I lo mātou wola tāpua ia te oe ia sa umalawa. O la mātou wo lenga lea ma le te talo. E la lama le suafa pa ia o Yesu Keriso o le ali ma le whaola. Amen. O le atatou tau ni atu le pese
Saunia le Ekalesia Katoliko e peona i tātou pokalani. Pese wa saunia le Ekalesia Katoliko.
tātou Talosaga, o le whaafitai, o le ataitaina I tātou, e ngā tiakono e Knasio, mai le Ekalesia Katoliko. O le whātua e senga, le ataitaina I tātou e Elder po Mari, mai le Ekalesia o le Aupaia o Sengatai. Manaonga, le ataitaina I tātou e le sunga le whelautusi o le whona Ekalesia, o le sunga I a maunga motu, o tātou Talosaga ia, pe ona iai, la tātou sanga atu ia tātou tatala. Se o tātou wifo matatalo. Ua whawhetai ta mā, ua whawhetai le alo, ua whawhetai fo'i le anganga pa ia. Ua atoa oe le ta mai le nei tai au. Au le nei aso o le aso ua tautupu. O le aso ua pa ia. Au se aso ua e au maia I le soifua ma le olo I mātou nei. Whaafitai tele I le nei tai au mātango fie. O le tai au lo aso sa pa ia. Poto mai ai lo nuu. E sanga vivii ma mumoli le whaafitai ma le whanetanga ia te oe. Le nei tai au mātango fie lo mātou watua. Le tasi no mātou mumo iai. Ao se tāpenanga, ao se whaamoe, lea watini matau nuu I le nei tai au. Wa ufanga poto ai lau Ekalesia. O le tino e tasi o Kerisiano, ua whaatasia le nei tai au, ai maise o lou atunu. Mātou te mumolia ia te oe le whaafitai. I le anga le lei, ai maise o le silisili ese o lou walofa, e matau tia o mātou vaia. Whaafitai le tō whaauae. Whaafitai le utanga mamao. Lea ua taunu ai le nei whaamoe. Vi ia lau wafio I lau tausinga. I le soifua ma le ola. O le malosi o le tino. Ai maise o le tele o au whaamanuianga. O lo mātou tali sa paia I le aso ma le aso. Whaafitai lau taitainga. O lau puipuinga. Ai maise, o le manu malo lo walofa e te puipui ai I mātou. A wala mātou savalinga, o se savalinga e whaingata. A o se savalinga foi o le whatuatua. Mātou te sa ili ai le alofa tu noa o la wafio. E ala I lo whasoa mai ante I mātou. Whawhitai le nei tai au. I me umaua e whaia e maise o lo wang lelei. Maise o mātou whaatasia, o se whaamoe vi ai lau fio. Whawhitai lau atu nu o Samoa. Whawhitai I ona taitai sa whapea o na whaatino le ngā ruenga. E ulawa na sau le vasa o lo mātou wholau ai. Ai whawhitai ta mai te leo tūlafo ina lo atu nu. O lo tatala pea lo walofa. O lo tatala pea le ta mao a ingo o lau fio. Ai sei whaamata mata le tangata I le matautia o lo walofa tu noa. E ui fo ina vai ma whaatau wā le tangata I lau sila. Ai whaafetai o lo e tu ava noa. O lo e tatala pea le ava noa I o mātou loto. Ina I o mātou sanga vaia I pea au ngā ruenga mamana. Whaafetai le nei atu nu. Whaafetai tangata ue au mai e ngā lulue ma ofo lo lātou soifua e au na I a te oe. Whaafitai to tonu a inga, o mātua o whanau. Whaafitai fo I to tonu o whalapotpotonga, o Ekalesia, ai maise o le nuu atoa. Whaafitai I matai wa e au maia, taitaina se nuu. Taitaina o a inga, taitaina o Ekalesia. Whaafitai me uma whaafitai le poto ma le anta mai. Whaafitai lo walofa tu noa e te sasai. Ia te mātou I le aso ma le aso le savalinga o lo mātou ola. Le ali ia lo mātou watua. Te le mano noa I lo walofa ia te mātou. Ai pangala valea o le vai ma le whatau waa o le tangata.
Ai mātou te whaia pēa le tū mau o lo lofa ia te mātou. E te tai lima, e te tai mātou o lau whanau e pele ia te oe. O lea mātou te sanga vi ia ma whaafitai ai la wafi. Whaafitai te mā, whaafitai le silisili ese o lo lofa ia te mātou. O mātou whaatasia i pēa ma fusi lo lofa. O lo o mātou maua i pēa le sāwalinga o le fia. Lo mātou whaafitai lea mātou te momoli o luma lo mātou li. Ina ia manongi la mātou taulanga i le nei tai ao e ala i lausi la whanga pa ia. O no le suafa o Yesu Keriso lo mātou whaola. Le atua no whai, a ole iai se upu i o mātou ngutu i la mātou whasifonga. Mātou te tautino atu wanga sala ronu. Wanga sala Samoa. A fua mai o mātou tai whare maro. Tai whare Ekalesia. O tu tonu o mātou a inga ma o mātou nu. E o lava e nāwi mātou whanau iti. Mātou te le aro lava i le atori niu. A wawa e sila mai e ati lau sila whanga. I tu tonu o mātou lotu. O mātou maratuna tunga e whatino. O mātou tala e whai. O mātou whawhaunga. Wa e sila fiele ele e lea e le tere o teimi. Mātou atu ma le loto mau lalo le tua. O le nei tae ao whaia no mātou ai ngā lotu nei. O whare wha. I Ekalesia e fie i ona tamā. Whaale nganga matina whaale nganga. E ala tuai la mātou whasifonga i lau sa tauro Kerisiano. E ma ngalo ai mātou uma. Ma lilo ai lo mātou to i lalo popo i le maliu i Yesu Kerisiano. Le tuai ma li ai o mātou manaonga i mere le uma. Mātou te tuai nātu la mātou tāpo inga nei. Ma le fatua e to toina. Ia tasi mātou o lau whanau. Pei whana e whaia i lo nua i Israelu. Sa vaelo ina. Ai te lei manao i ni fasila au se lua. E te uina. E te manao i le fasila au e tasi. E Tuufaatasia ai o lātou loto. Wa o lou le fina ngaro pa ia. Ina ia maua manuia. Ma file mu. Ma whana. Fealo fan, fealo lofa ai ai. Tangata i tu tonu o Samoa nei. Ora mātou o lenga lea lea tuara o mātou tama. Mātou te tui nātu ina ia whai ai lo whina ngaro. Ia vea lava Samoa o le tino e tasi. So ia ona mātou manatu wha mau o luma. I o mātou maratu na tunga fia sini. Ia mātou atu le loto mau lano. E ole ma le wha maoni. Ole ma le whātua tua. Ina ia tō mai alau pule. E tasi ai lau fio. E te taita ina rena ia tunu. O iailo o tunu ule tu ai. Taimi o filifilinga. O ni o mātou taitai. Le tu ai o taimi whainga tā nei il tangata. Aua ua matua ngalo nimo. Le nganga e filifili le ami o tonu. Ai ua whai le loto o le tangata la waia. O la mātou o lenga ni ni tae aua. Whaamnuia lo nganga. Ia tasi o lātou loto. Ia toi fo, ia tu lava i lau fio e tai, tai i lau fio. I lau ami o tōna e te tōina. E tai ai o mātou tangata. I e o le a whiri mai e lo nganga pa ia mo i mātou. Whaamnuia foi le Ekalesia i lana tāpua inga te talo. Ia mana me uma mai e whamaonu. Ave ese foi lo lātou whitoto ai. Mo le whivaiwai ai le whamaununga. Le atua ave se ina i o mātou tangata. Ai au mai lava. Lau fio i lo suafa pa ia Kerisiano. Ina ia whaamātanga o fia inai. Me uma mātou te tā pena. Mo lovi inga. Alofa mai e la mātou tāpua inga nei. Whaafetai le tō whāma le whautautanga.
Ua talia loa ia e tupu mai. Ai maise o au na ngāru lue ni wha moe moe. O Ekalesia Kerisiano i Samoa. Whai mai nei lotu tā ua. I tu tonu o lo mātou ninu. Whamanuia mai. Whamanuia i na tupu mai o lava i nā ialo ma whanau. O ai lava o whaingaru wenga i so se mea. Ia le manuia tō mai o lau fio. Whamanuia o na lau le ele o le sami mau na mani manimu. Whamanuia ana tau langa soifua i so se mea. Ia whamanuia fo i le tuai. Lau au na whaipule. O leo turai mai li foe. O le nei tumalo. Ia le file mu male. Alofa o lau fio te whamanuia. Se teimi mātou te whanongo i la upo fola. E ala mai lau auna. Whamanuia mai le tuaro mātou. Tofi nei tae au. Ai mai se fo i le tuaro mātou te tae. Ia whamanuia fo i le tau lunga o le nei asu. Whaia me umalama. Ia mau lunga i le vi inga o lusuafu. Whamanuia i au fai pesi. Langi ina o vi inga o le nei asu. Ia sao nia pe i latou. E langolongo sua i la upu fola. Ia o mātou o lenga ia. Ia inisi meo e sile fia o le mawhai na mātou tau. E ala mai eiso mātou manuia. O lau lava masani o le alofafua. O mātou te talo e ala i le suafa pa ia o Jesu Keriso. Le ali i moro mātou whaola. Amen. Nā tātou te vi atu o le pese o saunia.
Pai tauina o le awhianga paia le atua. Nā teitai nei tātou. Le sunga i whaiwhiau i alofa. O le whaputonga le atua. Whaafonga i le whaitauina o whiunga pa ia alo tātou li. Mai le whenga inga tuai, salamo e lima sfutolu, a mata whaitau, mua se i whangata i le ono. Ua whaifo le tangata valea i lona loto, e le aise atua. Ua le anga lava i lato, ua inusia lato wa mionga, e lea i lava se tasi wa mio le lei. Na sila mai le atua mai le langi le whanau a tangata, na ia sila fia pe aise tasi o poto, o sena te sailia le atua. Ua lato tai tasi ma fo i tua, ua le anga whatasi lava i lato, e le aise tasi wa mio le lei, e lea i lava se tasi. E le oiloa ea o e whaia mio leanga, ua lato a ai lo unuu, e pei ona lato a ai le me ai, ua lato le vala au i le tua, ua lato matua matatau i lea mea sa le aise mea matatau ai, a wana whata ape ina e le tua o iwi, o le na tola wapi mai i a te oe, na wha maa ina i lato, a wawa ino le tua i a te i lato, fia i lose na te au maia leo la tanga o Israelu mai Siona. Pe a whafo sia maia le atua le tawhianga o lona nuu, ona oli ai lea o ia kopo e fia ai Israelu. Tusi mai le whenga inga fōu, ngā luenga o lona mata upo iwa, a mata le whaitau i le whaiupo mua, whangata mai le whaiupo iono. Aua mapungata mai pea o saulo i le whamatau, ma le whasioti i le au soo le lii, ua alu atu ia i le whaitau lang sili, ua whatonga atu i a te ia i tusi e ave isu nako i tamaseko, pe a whaina te mauai nisi o le nā lotu, o tane atoa mawhawhine, i a fusi ma taitai mai i lātou e ia Jerusalema. Ua alu atu o ia ua latalata i tamaseko, ona whafo se i mai lea ona pupula whatali o lio mai a te ia o le malama mai le langi. Ona paule o ia i lalo i le ele. Ua whalongo atu i le si ufafonga o lo whapea mai i a te ia. Sauloe, se ale mea ua e sauama ia i a te au. Ona whai atu le o ia lea li ie o ai ea oe. Ona whetalai mai leo le li o au o Yesu. Ua e sa wā mai ai. O le mea whaingatā i a te oe o naha ai tui. Ua ngā tete ia, ma ua matau. Ua whape atu, lea li ie, se ale mea e te whina ngalo iai o te whaia, o na whetalai mai leo le li i a te ia, tu ia o ilunga, nā luia i le ai, o na tau ina atu le i a te oe o le mea tusa, o na e whaia. Whaamanu ia te le mai le tua, i le whaitawina, ma le tātou whaangolongo i ana whionga paia, tele sona vi inga, ono Yesu. Amen. Nā tātou pi atu le pese wa saunia i le Ekalesia le Assembly of God. Saunia le tātou pese. Pese foi lea o mai le o kalami. Au nai ma le tātou foa. Ma le whanwala.
li lo mātou tama. Umalava ona e te pena ma saunia le fōai sili mo I mātou uma. Ao nisi neo lo tama o ai ngā whāsoa mai. Mo mātou toi fia ofo ina atu. A wālau fi au malau ngā luenga ina nāti na ina. Mo mātou te talo leli e se e au mai ai mātou. Le winga o le fōai moni ia te oe. Ina ia le whai e le ngate o ni mea o mātou mau. Ai o mātou fō ina atu o mātou wola. O a fō ini aso o te toi. Wha o ngā mō oe mā au whi au. O la mātou te talo lea wha paia, wha manuia, mai e talia mai. La mātou fō ai whatawa. E ala lava ia Yesu lo mātou li whaola. Amen. Ia ole teimi nei, ole launga o tātou sauninga, ia ole ale a teitei nei tātou ele sunga I whiwhiau, ia tau to le foa, ia ua se upu, ole tala le lei mo le nei aso mo I tātou, nau sunga I whawhengai. Ole launga le swafa le tama le alo, mo le nganga pa ia. Amen. Mo ole matua o le launga ma le tusi sa o tātou whaitawina ma le whaing tuai. Lau tusi a salamo lima sun ma le tolu, a o le whaipu mo mua, whaafafonga o le au toi whaitawina. Mo whaifo le tangata valea I lona loto, e le ai se atua. Ua leanga lava I lato, ua ino sia lato wa mionga, e lei lava se tasi wa mio le lei. Manantua utu wa tuina mai mo le nei sauninga faapitoa e faapea. Ua whaiane le tangata valea I lona loto, e le ai se atua. Fools says in their hearts, there is no God. Ua whaiane le tangata walea I lona loto, e le ai se atua. Ai se ātātou te whiri ai le atua. Ai lautani tonunga o whea o iai le atua. A o ai tonu le atua I āta oi. Why do we choose God? Why? And where is God? According to, but most importantly, who is God to you? Nai fasiri fai mwhātupu manatu. A wāle upu moni tau tō whawhia ngai mā whawhanga o tū lea so. Ma le tā aua le nei Vaiaso a tō lea sa alo atuai le au Kerisiano I Samoa. Sa tūturi loa le toi Tuufaatasia le au Kerisiano I Samoa de. Sa ili le atua, sa tangsia le mana le atua. A le aso le pene te koso lea sa o tātou wha manatuina I le au Kerisiano. O lea lanuinga. A le aso ta ua upo le whaisalamo, lea o whai mama whauwhanga o tū nei taia. Whai ane le tangata walea I lona loto. E le aisi atua. E le toi vae le whala o oto. E le toi tau whailo pe toi tau whaamatanga ina, le afuanga le sulungi ai o le mana malama le tanga le lei lau whanua Samoa. Le tanga whaasolo pito le tanga le lei, e manatua wa se taitalinga I le whaafonga, a le fisiri o le ale tau. Le ase whaamoe moenga e le ngata I so tātou nou, ai a le whaafonga anga Samoa nei tai. E le nā tia la ngono le mita mita, ma le loto whaange e tia, ai e iai ane tantonunga, e le na o le pauleo le aunga ma le mafuanga, na ala ai o na uia, na I tua a walanga mau mai tia sa le anga whaita. Tai tonu tauwhi. Na lato mwai a saina le ngasu le taitai au I le wha moe moe, ia mana malama ma ia I loe Samoa le tua. Ai siri siri ai.
E peo na vea matanga Vaiaso o se Samoa lava nei mātunu mamau. Ia whaavai le atua Samoa. Ai wane. Le fesili tele nei vai tau. Tau sisi ea Samoa I nan whaavai. A o iai pēr le atua mai tata. Tā ua leo nai fesili o whai mwhātupu manatu I le amatanga. A wale tangata walea sa I tulou, e peo na e mawhawhanga o tū le so, e le ona ua na le I loa, le mea o wha. A o le loto wa punitia ai, le amana ia ina, ai a le whata waina o le atu. E peo se vai vainga. Na I fisiri wa whai mawhatupu manatu. E mwhai o na whapea o fisiri o lo whamatanga ina ai, le tangata e peo na tā ue lo tātou matua. Le tangata valea wa whai ane I lona loto e le aisi atua. A wa ala na whapeifo e le aisi atua, wa se le whaatatau, wa se le na whiriwhiringa, wa whiriwhiria. Le lalolangi ma le matangofi. Wa ala na whapeifo le nei tangata valea I lona loto e le aisi atua, wa lei loa I lona loto po o whea o iai le atua. Wa ala na whapeifo le nei tangata valea I lona loto e le aisi atua, wana lei loa po o ai le atu. Ai ana sao le whiriwhiri. Ana whapea foi e mautonu I lona mawhawhau o le atua e a whio I so se mea. Siri o na whātua ma le whamaoni le atua e o fōwhongia ma tautia ma siri ese e le whisiri ngia le tangata lea o le whaisalam. Lona whapea ifo e iai le atua. Ai panga lea. Whamaita vita wa whaifo le nei tangata wale I lona loto wa le aisi atua. Aine nei o tātou manatu ma whapeifo na o le o tau tino I le aisi atua o ia lea o whātatau wai upo le whaisalamo. A sila le lei upo le whaisalamo le afuanga tu lou le whaafonga le avea ma tangata walea. O le loto. O le loto. Wa lea whio manofo lea tua I tonu o le loto le nei tangata ma foanga lea o lona whiriwhiria se ai. Le whapea ifo e le aisi atua. O le loto. E se le tāhu o le whaamanatu. Ne o tātou tusilima I leo lo whātatau wai upo al whaisalamo ai whātanga le iloa le vai nga tele lea wānia mai nei vai tau ma wa avea lava maala mo peise I wa le aisi atua. A wa antono le aisi tase au ese se langona le loto o le pongai lava lea. Tele o ese se inga, tele o fitaua inga. Fita ma whaingatai awha fitauri lea whea ngai nei mai tātou. Le aisi loto mama. Le aisi loto alofa. Le aisi loto fe wha maanga loa. Our hearts, the dwelling place of God. But unfortunately, this foolish person, whom the psalmist was described, failed to acknowledge who God is. Fools says in their hearts that there is no God. They have yet to choose wisely. They have yet to discover where God is. But most importantly, to know that God is almighty and sovereign. We are living in challenging times in which prophecy that there is no God is just as equally sinful of living a life thinking that there is no God. Le loto le afuanga le se ma le angsana. Le tuainga loto lava le tasi na pa uai le apostolo Paulo I le amatanga. Lana ngasanga tele na whai lava ia le ana whetalai e Keriso I no watai ai le mana mana. Se ane mewa e sa wā mai I atea. Si le fia le li le vai vai ngau saulo. Le loto maa. Le vai vai ma le valea sa iai oia. Tasi le whaalingo le whapeifo Paulo. Ai le avea ma apostolo. Le ai o se atua. O lona te tae ma lona whasa wā I Kerisiano. A mesa le wa ma wā ai le whatua tua le suafa o Yesu. O ia foi le sa fa te tau ai upo al whaisalam. Le loto wale mawhai ona tali ina, le mea moni ma le mea sa.
Ai tanu ai ana wa taia i le mana mana ma whaafitai i le nā mana mana ma. Le ana whetalai ai Keriso, tū ia o ilunga. I nā alu ia i le ai. Tātou sila fia uma le tana anga o le nei tangata o Paulo. Le sa ave masaulo. Sa amata i le pong sa. Sa ta ua foi o ia le tangata valea. Ina wa whapeifo, whasawai le au Kerisiano. Fōringa wa aia la. O le tangata i le iloa le tua. Ai tanu ai le manumana, o le pouliuli ma le pong sa, o le mana manamo le ina fuai. Le ngata ua suia lo na tangata. Ai ua suia ai fo'i malona loto. Na tū lava o ia i lunga. Ina wa iloa e sisi le ese lava le alofo le li. Lo tātou nu ue. Tai nane lau whaafafonga Samoa. O le whiau leo le tana le lei. Moi tātou. O le upumoni. Ua matua tala whiunga. Le toi whaatepo i tātou le whaisalamo ni tai au. A wao le mea mautino. Tātou te iloa uma e iai le tua. Pāwālona. E nā ona tātou ngangana ma tau tino au tātou whātinonga wa le tusa lea ma le sida whanga o le li. Fesili ane i oe i ate oe. Mā fua aisia taua ma misa. Mai fia le mataua ma le fauleana. O fea sau ai le fia tangata ma le loto fefete. E mā fua aisia ona pule pule tutu ma le pule sawa. E po ngai mai fea le fau leanga ma le leva ai alofa i le isi uso a tangata. Fōringa wa aia ia. O le tangata wa lea pe ona tā ua e tā vita i le whaisara. Wana whaape ifo i lona loto. E le ai se atua. Le tau whaamatalaina. Le whaafi tāu i tele. O loo whea ngai nei ma si o tātou atunu. Ai atono le tā ua leo le Vaiaso atoa. Le asa o tātou whaano no manu. Maturi vai whaatasi i le atue ala i Talosaga. Le anga o le upumoni wa malosi lava whainga o le whiri manti a pori. Wo ia le nonofo le lei. Wa male pelepe ma wa masofa sofa maafutanga ma sootanga. Wa mati le tila le tau wha le anga ma le wha vevesi. O se fina ngalo ea leo le li i mo Samoa. Ai anu tātou. Ese le lololoto le tō whānai tua a ua lango mau mai tia. Le whautautanga le loto nā fuai o na tātou whapeifo, ma o tātou mita hai le nei taia e wha vai le atua Samoa. Le ango fōringa wa aia ia o le atonu e le ngata o lo amana ia ina, tania ina, a o i leo. E iai le atua. I sāp. A whai o lo whaafonga mai o tau tupula ngai, le anga o tau le luma nai o nu, a inga mai Ekalesia. O le lui foi leo le tale le mo tau. Upu tu sao. A wane o tātou pei o le tangata leo tā ua o le whaisalama. Ai whai sātangia. Le valeo le tangata seitulo. Ia poto māta mai pei o Paulo. Vave ona maua le mana malama o le li. Ina ia toi fo'i le li. Mane mana malama. In case we may be quickly to judge, we as Christians sometimes are guilty of such act. Don't assume just because we do not confess in our hearts that there is no God, that we as Christians are perfect. For we are far from perfect. Ask yourselves this question. Are you able to forgive your enemies, even if it means losing your dignity and your self-pride? Are you able to reconcile with the person whom has done wrong to us? Are you able to love your enemy despite the raging pain that anguishes within us? I ask of these Christians because as a nation, our proud Christian nation, Samoa, we have lost and we have forgotten our very foundation. We have forgotten God.
Samoa is founded on God. But unfortunately, our foolish acts has led us astray from what was planted within us from our forefathers. But because of God's merciful love, it is never too late. Rise up to the occasion, sing and rejoice. For I tell you, my dear brothers and sisters, Falefa, there is a God. O le whamanatu tā ua lea, Samoa. O le lui foi lea mo tātou. Tātia le tangata lea lo whai mai e whai salamo. A o oe mahau, e a oe Samoa ma lo whaafong. O lea tono le mea lo i te tono lo loto. Mo mia lo tātou te Tuufaatasia tau mo Kerisiano. Mo mia le loto fau, mo mia le loto alofa sisili. Ono mo mia le loto fe fa manga loa. Ya. E leo se le ava. Ai fiu tātou te nanama u fiufi. Mo tau talangi a lo tātou atunu. A le foi o le a ato e alo atu le tātou atunu i lana whainga whilwhilinga. E leo se whaatonunga. A wana o se tua lalo le tala le lei. Mātou te iloa na mātou wā. E le hawa ia e laupu ātamu whainga. E le hawa ia le matapia le mānei. A wana o se waluwalu sio le a le la au le pō le whala. Ta tano matalo sio tō whaiwa. Le leo whaapera wheta le nei. Mātou te leo nau po waia me tau tia na wholafolanga mo le atunu. Nau ta inga o ta maa mo le atunu. Ia o ngā to tonu le atua. Wholafolanga ma whaatitaunga. Ia atangi a pēr le whaavai o Samoa. Le alofa tū noa ma le alofa whaamaoni o le atua. E leo se sa ilinga manuia o se vaenga whaupu whai. Po se tangata tōtasi. A ole sa ilinga mano i le atua whai whaatasi Samoa ai. Manuia ai Samoa nei. Manuia ai Samoa moa taia. Ia awane i toi atangia. Awane i atangia. Le manatu le whai salamu le neitaia. Le tangata valea wa whaapeifo ilona loto. E le ai se atua. A ia taia tātou i le mana malama. Ina ia tātou whapeifo tātou te Tuufaatasia. Mōle ali. O le whaonatanga. O le whailonga lea ia i tātou Samoa. I oe e i ai le atua. Le atua lofa. Le atua lea na awina mai ailo na alo e tōtasi. Ina ia maliu fasia mo oe maha unei. Tātou te Tuufaatasia la mo Kerisiano. Ina ia atangia ai isi o tātou nu. Ai a Samoa i lau whaafafonga le nei taia. I oe. E i ai le atu. Ia manuia le tātou nu. Manuia lau whaafafonga Samoa ono Yesu. Amen. Aftai mo tala lek piona kololawina e lana au auna na mo tātou le nei tai au. Nā sina whaopopola i titi al taitai i desi whaopopo te le i titi ia na whaopopola wa i le i whaifosi sao le nei mawhitanga matanga o fie. Ia o mea ai au le fia hanga i ai. O whaifol tangata walea i luna loto e le se atua. O le au tūle nao le sauninga nei. Whapea mai. O whaiana le tangata walea i luna loto e le se atua. Lunatic never unite. Te ai loa plamo whai mei ai lunatic never unite. A pe anan whapea mai fools. Fools never unite.
Te loa e mafuanga e lein whapea. O le whai mai fools never unite. A le whai mai o le lunatic never unite. O le lunatic. Ele na se vale. Ele na se vale. Ole. Tele lo pola se fa Samoa sa te una ave lu pule le lunatic. O le lunatic e faina fa upu fa pe. Ia mo wa ia en faina fa pe. Ma se na tawe lo ma tolu pule o le vale sa pa. O le vale sa pa. Ona winga ele sta mai vale. O le vale fa maon. O le vale lunatic never unite. E fiu la tau fa mafuta ia le vale sa pa. Ele me fa. Ele foi na ave ma Kerisiano. Lá ole winga lo pu ole Kerisiano po le Christianity is life together. Ela va faire life together le vale. Po le si fa pe mai Christianity is fellowship. Le ma fai na fellowship ni vale sa pa. Le ma fai. Yeah. Ai lai fam tele no vale len fam tele tau. Le foi mai. O fa penga ave tangata. O le se tua. Walu ese ai le tua, walu ese foi ma le tua. Tangata o manatu wana o ia na. E le ai se tua i lona ola. Ia, tangata o manatu o ia, tula na pule. Ole na winga. Ole leo se tua o le tau tinonga fa vale sa pa. Ma fuanga leo len fai ma te manatu e ma fai na sa se manatu e fa pe. A tato wo uma tato nei lumo le tua. En fai va pe tato o vale sa pa. We are all lunatic. Ai sia. Ale na famata. Tato te o tato fai tato. Tato te ngaru lue a tato mo tato. Le ma fai lan tasi. Le ma fai Tuufaatasia. O tato uma o vale sa pa. Wana ole atua. O iai le poto. Na ole atua ila na pule ma le tofa. I le matala ina o le poto le na i le fuatia i se tasi lava mea. O lona fina ngalu. Ia tasi tatou. Whaapei o ila ua ma le tamao na tasi. Ale ingo tasi te tonu. Tasi te tonu. I le mwhain whaapea tu role mea na au mai i. Pea tu ia atu na. Le ai. O oi te tonu ia te au mau te tonu ia te oi. Whaapea na tasi le tamaa ma le alo. Ma le nganga pa ia. Le tasi nai fina ngalo ile tua le tasi falefa tua. Tasi feosi ai. Tasi lola fale nganga. Upo e fai upenga le loto. Ele fiaia hai le uto ma le maene. Ai ngalu lue feosi ai. E ngalu lue fetali ai. Yeah. Mo le mau le upenga. Langa o le utu e whao peopea, a le maene te tau. Le winga langa luenga i tala loa le upena. Awane i sao se ia. Ese o tātou tau mai ngoa. Ese fua tātou whainga. Ai tasi tātou o le ainga, o le nu, o le whanau o le atua. Tasi tolu pa ia le nā le wha manatu ina ma wha loto ina le aso le nei. Pio nei tu se whaitau aso. Tasi le atua na liu tino tangata e ala ia Yesu Keriso. Na maliu mato e tu manu maloa fio ai le langi. Te pena le ola fou mo le tangata ngasala o wha mangaloina. I le alofa tu no le atua. Ala upumoni fale wha man nei au fia.
e le mala ese ina, mala ese nei. O oe mahau, o tau mamatou, o le mala mala o le la autas. Mala mala o le la autas. Po o fea lava e fiti ai. O le afo ile mamao, o le fiti ale mala mala. E tasi ale la au, na mafiti mai ai. Na la au. Sa taulo ke riso. Sa taulo ke riso le tutonu ngale mule na o le wha o le tanga ale atua. So sta ngata wha atua tua e te tau, o na ola hae fōlinga i le sa taulo ke riso. Fōlinga le sa taulo e a mio wha sa taulo. E fua mai i fua o le manu malo le sa taulo. So se Kerisiano e wha vai le sa taulo. E o foina le ola, ti ngai o i loti. Wha tua o le taunu unga, o le manu malo e wha vavau. E o lawa o tātou manongi. Te tau ana manongi wha sa taulo. Mai paulo au wao le nanamu i mātou i ake riso. O le manongi o le ola e o i le ola e wha vavau. Malo. Tātou te le whai antu e alo ese. I le mea watu lai mai, ma le tāwi linga o le lalolangi. Tātou tāwiri whātasi ai. Tātou tāwiri whātasi, tātou Tuufaatasia. Whātua tua whātasi, te talo whātasi. Ti ngā maana langa whātasi. Upu ato e ina, ma le atunu. Ia sao le lae sisi. Ia sao le lae sisi. Teino matangi. Era leo le maua to ina a luta. Ai la afa. Ai la afa. Ahangi fisanga sisi la fala. E fa moe le saunga le mu ma le tanu manuia. I le sao le lae sisi. Ai leo le manao le tautai. Po le manao le tangata la vaia. Me tupu le anga le la. Le lea le va. Ta fea. Ngoto. Ia e ilo le leilo whawai. Whawai umantu. Malama le iai. Tausi iai, whātua iai. Langa o le papa le nā. Papa le nā ua uma ana tu e o tautua. Āma o tātou matua. Whawai. O tele whawai. Umana tufuli tangata o iole whawai. Wa tu maa. Awa maa ya ang. Awa ni ngalo Samoa. Awa ni ngalo whapotonga. Tusa po leo tātou leanga. Tusa peho i whea lo tātou leanga ma o tātou māta ngā. Ua umana ta pena i sume uma. O lona fina ngalo, ia le whano se tasi e whātua tua ia teia. A ia maua le ola e whaavavau. I le mane nei. E poto a le atua. Poto lava le atua. Ta talo whaistau langa al tātou wali. E mai. Lau tamai. E le whaapito lau ta talo mo i lātou nei. Ina ia tasi lātou uma whapeo oe le ta mā o i te tonu ia te a. O au foi o i te tonu ia te oe. Ia tasi i tātou i lātou i tonu ia ta ua. O au o i te tonu ia te i lātou oe foi o i te tonu ia te au. Ina ia wha ato ato i nai i lātou ia tasi. Le tasi na nai fina ngalo a Iesu. Leo le tasi ma le tasi walua. Al tasi mal tasi watasi. Ia manuia tele. Ono Yesu. Amen. La tatou vi atu le pese ua.
saunia i le Ekalesia mai Falefa a mai ale pese le ina tuatulero le avanoa le ili e teifono le Tuufaatasia ia mo ona saunoaga ona faiuelea o le tatou sauniga ma le fa'aloalo.
After Ekalesia. Fa te lava le vala wino la ufio mai le fono Ekalesia. Ono o sama o fainga. Ono fenga inga taulangi sa fenui vao. Ia fa pe volia la tai o le tu al sama le aio fonti atole ai se te fono le lau sa fa inga to ino le Ekalesia we amana ia lama le filinga le lau le ale NCC ia ona e tili fininga lo tu la fuai le fe au fa fono Ekalesia Tuufaatasia wa tala au mai malo fultua o tato au ai le sauninga o mo ngol fono ia va pe fo le sauninga ma Samoa ia mau la to fa so finangalo le ngata ya u fato ia va pe fo le Ekalesia wa ka fo lo so fu after jele ile maftanga la finga luenga tonu tatunu after ilo tu la lango after il ngalu due fatasi ma se fina ngalo fa alia le fono Ekalesia ina ia fa nga ina lo to malu e mo moli le fe au ne yeso po io lo tato nu sa ma fainga a inga malo li va be fo ile to fa solo le ai tu po io lo le ele io tu bua mo fanua le o fa no e fu mai ai vai ma vai ilim funga vai uto malai a te vai mga te fusi fa be fo ilongo mu ne fi anga o lori ia tau lupe mo tu
I la whanga o lua matua. E pule wha pe fo ila loa. O manu lele o le vantetea e tūlangi e sese. O lea ua fui vatasi. Wa fa ai fo le tua mafa filmalai le nganga o le alii le nei aso. Wa sunui le ala fale. I lo malai fono e a moa. Si e taulo ai amu ia oe. Amu ia oe. O le nganga o le nei sauninga, e lea ilama se whapito i se si tu paua o lea. Samoa Falefa. O whaonga ina oe mo mori le mau. Ia le lei le atunu mo le antua. Ia outou le lei mo le antua. Le whaau leo le nei aso. Sa unoa le taitai, whape fo i leo un tofia le launga, whaftai mo le launga tau. Whaftai. I le mawhaia ni vale turou, o na Tuufaatasia. Le angai le ingia la tua. Where there's God, there's unity. Le whaau leo le nei aso. Aftai ainga, a lorifa aftai a te ulua matua, yuli mamoe onono, a pe fo ilu tātou nuu Falefa o tau whaawa noa o tau. E whai ma mea whaingaru e ngai mo mori le whiau, ma le mau le nei aso. United we stand, divided we whaavalvalea. Ka manuia le tua o tātou ia te utou ta maiti o fai pese. So se tasi o a wai ma whao ngā hinga i nei sauninga sila ma le mai moa Samoa. Wha manuia o tō. E le I nua le te māloa le vai. Aina mo mo le vai. E na tau tō ai a toa se au mai le vai, o le male lenga le tupu. E fia inu li sua vai o le vai eri o loo I whai toa pete le ema. E le inu ana mai le vai. Na se saai parpala malana upu, ia I lunga o lo ulu le toto nei tangata. Te ruai, e whaalungo se, whaawinga se toa, le malelenga al tupu. O le mea moni o lema na o ai tawita, e fie whai pete lema. O lale ua leo mapule, e le au whai papa u Filistia, le nuu lae tanu ailo na pute, le nu na whiarua ai, le nu na pese ai maunga, le nu na leo ai ana mamoe, au mai pete le ema, lo nu, fia whai nu. Na matala noa matau, whasi noa I ein mole. O le tūtū lale lumai o. Ni mea sa au maurua I la so na o I el tamai ngoi a tasi la ufana ia, whana me mei. O mata I lunga I o wa e atu tu ofu mawhanga e le ngalo. E pele loto. Ai foi po mata o le laulau ma le li fai lau tusi lo filifilia o Falefa. E fai ma fai la ungo le aso ia Samoa. Te fie fai Falefa. Au en fai papa ui Falefa turi esi.
tulis. A mai lu tato nuu. Wha o ngā mole tua. Na aftai tele, a inga, sa whenu vau ma sa le sa. Iuli mo moe ono ma tangata o le tui atua. Wha aftai tele malo. Wha aftai malo. Mo onga o le te fono o sa utou tauranga o manuna malamalama file muna ia manuia le sunga le taiva pe foi le funga luenga ia soi fu le live le tusi o le fono o Ekalesia manuia le tatonu ai ola so matu leo aftai Aftai tele falfa, tu tali o nei sauninga, aftai lau fai ngā luenga, tai lau fai ngā luenga, ia mole, wha mau popoina o nei tapo inga whaftai, nea umalawa, tai mo vi inga o le atua, ia wha mania tele le atua, la tātou whai ule talo. Mātou, langona pēle wha ngai tia ma Vaiaso ia te oe, awana lese anola o fio. E le whātau nuina nei wha moe tāu. Mātou langona le papai mai o lo wanganga taita ina i mātou, ma whāsino ala i mātou. Le ala lea o le tau manui o le nei wha moe. Mātou te talo, ia se taime la mātou ta ape, anga le lei matu iloina, ma leo i mātou lungo ala le auia mai a iai lau file mo. Tu mau mai o mātou lunga, ma lunga umalawa o falefa o iso senea. Le manuia ma le file mua oe, le atua, tolu taspa ia le tamā, le alo, ma le ngang sa. Nei mai o atu i le whaavamau, e whaavavau lava. Amen.